Na scenu prosimy chór Zoria. Powitajmy gromkimi brawami. Chór Zoria. Lubowania to wielka pasja.
Несе на воду, корови слухнеться, за нею Іванко, як барвіном б'ється, за нею Іванко, як барвіном б'ється. Галю моя, Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай Господь подивися. Ти така хороша, дай Господь подивися. Вода у садочку, скільки хоч напися, я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Вийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Стелися, барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Скільки не стелився, ти не полівала, скільки не вертався, ти не шанувала, скільки не вертався, ти не шанувала. Заходь
Krzyżaczku zeciera do rana, posłania nema. Kryszoli stąd zawtra rukowania na myłu czeka. Otwórz i było okieneczko. Jeszcze raz przytulu wojeneczko. Poczekaj, nianka, neciły roczky, moja frajereczko. Kamarad, ja zo śpiwam rukuju, ja muszę i ty. Z rodyczami, z bratom i z sestrą się rozłączyty. Promenę siamanko, nie siarajte. Lewymi zamyłu posydajte. Jak pan syny listok wnet napišu, dobry się majte. A poroci myła mnie skłamała, siami wydała. Żeby za mną jeszcze do drugi ryk długo czekała. Dziękuję, ty była, że wysłała. Ty to pro mnie była stara. Teper lubię 3 roki młodszą, to ta moja prawa. Dziękuję, ty była, że wysłała. Ty to pro mnie była stara. Teper lubię 3 roki młodszą, to ta moja prawa. A ty gadasz mi, Andryku, що я тебе люблю, гей, а я тебе, дурний хлопче, словами голублю. А я тебе, дурний хлопче, словами голублю. Гей, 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 Іване, гей, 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 Іване, гей, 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 Іване, моє серце п'яне. Гей, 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 Іване, гей, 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 Іване, гей, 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 Іване, моє серце п'яне. Ой, болить м'я головонька, та й лече плечима, гей, треба мені докторика з чорними очима. Треба мені докторика з чорними очима. Гей, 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 Іване, гей, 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 Іване, гей, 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 Іване, моє серце п'яне. Гей, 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 Іване, гей, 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 Іване, гей, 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 Іване, моє серце п'яне. Ой, не того докторика, щоби став лічити, гей, але того докторика, щоби став любити, але того докторика, щоби став любити. Гей, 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 Іване, гей, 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 Іване, гей, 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 Іване, моє серце п'яне. Гей, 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 Іване.
Краще дякуємо ансамблові Зоря за направду причутний виступ. І в подячі хотіли б ми вручити їм грамоту. Так що, якби сте могли її одобрати. A тепер на сцену zapraszamy ведучого Stowarzyszenia Lemkiów, pana Kopczu. I oczywiście panią profesor, panią Olenę Dudź-Pfeiffer. Dobry wieczór wszystkim na nasze cudowi striczy. Mamy punkty programu, takie jakie się nam powtarzają. I teraz, jak na każdej watry, chcieliśmy wrzucić poczesną nagrodę, jak zwiemy nagrodą Nikyfora, co to ta figurka nam obrazuje. Nagroda Nikyfora była ustalona w Stowarzyszeniu Lemki, ustanowiona, wydumana w 2004 roku. Jej dumkodawcą był Michał Sandowicz, świętej pamięci. I od 2003 roku osobom, jakie są osobliwie zasłużone dla lemkiewskiej kultury, dla plekania tej kultury, dla trzymania dostomenności, dla działań, jakie poświadczają to te osoby, są znane dla naszego sospilstwa. 14 raz była wrzucana, w tym roku wrzucamy 15 raz nagrodę Nikyfora. Bardzo poproszę teraz, żeby weduczy Andrzej Kopcza wygłosił laudację w odniesieniu do tegorocznego albo tegorocznych laureatów, jakie otrzymają nagrodę Nikyfora. Historia Nikiforiów jest już dość bohata. Pierwszy Nikiforiów wróciliśmy od razu 5 osobą. To było w 2004 roku. Potem bywało różnie. Były 3 nagrody posmrtne, ale nigdy nie było nagrody wspólnej dla 2 ludzi. To te ludzie zaznaczyli się, znaczy dnešní laureaty, zaznaczyli się wielką działalnością dla lemkijskiej kultury, dla Stowarzyszenia Lemkiów i bez nich ciężko by sobie było wyobrazić nie lemkijskie watry, ale też inne formy działania stowarzyszenia. Ale głównym argumentem, żeby im to nagrodę przyznać, to jest ich działalność artystyczna, czyli działalność artystyczna. Tegoroczni laureaci byli twórcami Teatru Stowarzyszenia Łemków i w tym teatrze grali różne role, zarówno główne, jak i mniej główne, ale nie epizodyczne. Grali w takich dramatach jak Odcięte korzenie, Na obczyźnie, następnie zagrali w Wertepie w Karpatach, w Ostatniej godzinie oraz Malułaty to był pierwszy spektakl poświęcony Epifanowi Drowniakowi, zwanemu Nikiforem, zanim jeszcze powstał film Krauzego pod tytułem Krzysztofa Krauzego Mój Nikifor, w którym zagrała rolę główną pani Natalia Feldman. Natomiast Krystyna Feldman, pomyliłem Natalię już po raz drugi. Natomiast nasi tegoroczni laureaci zagrali także główne role w filmie pod tytułem Akcja Wisła numer 1 i Akcja Wisła numer 2. Dlatego chciałem teraz oficjalnie i z wielką sympatią i radością wymienić nazwiska tegorocznych laureatów nagrody Epifana Drowniaka, czyli Nikifora. Są to małżeństwo Joanna i Stefan Kosowski. Prosimy bardzo. Prosimy na scenę. Asio, Stefana, prosimy. O, cud. Gratulujemy. Nasze laureaty.
artysty, aktorę. Tak, idę z tego razem, idę z tego razem. Brawo, велика пошана, to są ludzie, którzy są naprawdę zaangażowani. Na żal moja chorota na dnešní den uniemożliwiła realizację trzeciej części, którą jsme zaczęli już robić w tamtym roku. Akcji Wisła. Na Powierninie, taka była ta nazwa. Dziękuję jeszcze raz, Stefanie. Jeszcze raz. Macie na chodzie. Дякую serdecznie za takie wyróżnienia. Nie spodziewaliśmy się naprawdę. Daj Boże, żeby jeszcze raz to można było zrobić. Покраще може. Дякую. Ja хочу powiedzieć, że to, co my zrobili, to jest licz. To jest kropla w morzu. Trzeba by było więcej jeszcze. I żeby jeszcze więcej ludzi pomagało. Ja jeszcze muszę dodać, że Joanna, czy po naszemu Juchaska, ma jeszcze zasługi na inny nim. Ona też maluje i pisze ikony. I 5 roków temu nazad namalowała portret Petra Chanowskiego, który jsme tu widzieli też w Michalowie. Także bardzo uzdolniona żena. No może charakter ma jakiś taki sobie, ale ja jej za to lubię. Dziękuję. No jeszcze raz. Dobra. Tak. Dziękujemy kraśni naszym laureatom i przechodzimy teraz do dalszego punktu programu. Dziękujemy. Chcemy dziś jak шторока oddати honor, uhonorowaty naszych jubilariów, jakie mają okrągłe rocznice z dnia narodzenia. W tym roku, to jest taki bogaty rok w jubilei, zebrało się nam ich aż 8. Za to będziemy bardzo kraśnie prosić na scenę naszych jubilariów, żeby ich poszanować, żeby krótko im żołania złożyć, żeby pogratulować im. Także bardzo prosimy, Andrzeju, bardzo prosimy, żeby osoby, jakie wymienimy, żeby przyszły, jawili się na scenie. Prosimy bardzo pana Jarosława Szlachtycza, jakiej maje 90. rocznicę swoich narodzin. Jest to nasz najstarszy jubilar, jakoho kraśni tu prosimy, gratulujemy i jak czuty opleskamy, chowykamy. Chciałem też powiadomić, że w tym roku skończył 80 roków asystent Jarosława Szlachtycza, który razem wspólnie od 2 roków pod rozpadem pisku Watru, pan Michał Kaniuczok. Prosimy, Michale, jak jesteś tutaj. Prosimy pana Szlachtycza i pana Kaniuczka na scenę. Bardzo prosimy. Już nie musicie tam pilnować ognia, bo się kraśni pali.
Mamy dziś między nami jubilaria, jaki skończył 75 rokів. Prosimy na scenę pana Jarosława Choroszczaka. Dziś człowieka dla nas zasłużonego, tak jak i wszystko do teper tu witamy. Ale na razie jeszcze nikt to się nie jawił między nami. Bardzo prosimy, bardzo. To все jest taka tradycja, że jubilary wychodzą. Mamy już pana Szlachtycza, bardzo prosimy pana. Tak, tu stańcie koło nas. Bardzo prosimy już pana Kaniuczka i Jarosława Choroszczaka. Jarosław, bardzo prosimy. W tamtym roku obchodził 70. rocznicę, bardzo zaangażowany w olimpijską watru, ale miał takie nieszczęścia, że na tydzień przed watrą włożył sobie nogę i za to nawet nie mógł być przysutny na watrze. To jest pan Wasyl Dziadyk. Wasylu, jak jesteś, to prosimy tu na scenę. Się składa tak, że dwóch braciów Choroszczaków ma w tym roku jubilary. Przed chwilą mnie prosiła Jarosława Choroszczaka. Jeszcze raz proszę, mamy pana Wasyla, tak, jeszcze raz proszę Jarosława, ale jednocześnie ciżego brata Lubomyra Choroszczaka, który w tym roku 70 roków kończy. Dumam, że to, że wymieniam kilka roków, to kończy, to lem poszana i cześć, że kilka roków oddali dla dobra i dla działania dolemkowe. Jarosław i Lubomyr Choroszczakowe. Bez niego ciężko sobie wyobrazić biuro watry i sprawy finansowe. Człowiek, który był wse zaangażowany w olimpijskie sprawy, był jednym z pierwszych uczestników olimpijskich ognisk w 1979 roku. To dumam o Pawle Stafiniaku, który też, choć w tamtym roku skończył 50 roków, no ale... 50? 70, oj. No. Za to Paulu Stafiniak, bardzo prosimy na scenę, jak możecie. Jak możesz. Chyba, że był preview watry. Może, dobra, proszę was. Jeszcze raz. Jarosław Choroszczak, Lubomyr Choroszczak, pan Kaniuczok i Paulo Stafiniak. Bardzo prosimy, jak możecie підійти do nas na scenę, żebyśmy wam serdecznie, bezpośrednio pogratulowali. No i prosimy jeszcze raz Szczefana Kosowskiego. Szczefan Kosowski, jaki też skończył w tym roku 80 roków. Szczefane, jeszcze raz cię kraśnie prosimy na scenę. Prosimy między naszych jubilariów, chodź do nas. Proszę, jako jubilar. I ostatni z rodu Choroszczaków, Ichor, który w tym roku skończył 70 roków. Ichore, jak jesteś tu na widowni, to proszę... Choroszczakami ich daje desy. Może sobie piszli. W każdym przypadku chcę powiadomić, że Ichor Choroszczak, trzeci z braci Choroszczaków, bardzo zasłużonych dla olimpijskich watr, nie wiem tu w Michalowie, ale w Chorach też i dla ansamblu piśni tańca Lękowina, skończył w tym roku, skończył 70 roków. To by było tylko na pro jubilarium. Prosimy was o symboliczne... Zdujte. O! Najstarszy z jubilatów, pokaż to wysoko, 90 z hasem. Życzymy Ty sotki, Jarosławie, a nawet i więcej. A co? Prosimy i teraz symboliczne toast za zdrowie jubilatów. To zdrowia wszystkich jubilatów. To jest szampan.
krasnego jubileju dożyli w pełnym zaangażowaniu i oddaniu dla lękівських spraw. Za co dziękujemy krasie. Jest nam niezmiernie miło, że pamiętaliście o naszych urodzinach. Serdecznie wam za to dziękujemy. Dziękujemy panu Wedeczowi, pani profesor, że pamiętali i wszystkim, że nas tu pozdrawiali. Serdecznie dziękujemy. I choroby też, oczywiście. Jak już zaczęliśmy o wesołych sprawach, to chciałem wrócić do spraw, znaczy bardzo przykrych. Отже, chciałem przypomnieć dwie osoby, które odeszli w tym roku, jak też może inne watriany, które byli tu na watrach, ale te osoby odeszli w różnych obstawieniach. W maju tego roku wmerł Dymit Rusynko, człowiek, który był jednym z dumkodawców i osnowatelów, czyli twórców Stowarzyszenia Łemków. Dymit Rusynko przeżył 82 lata i odszedł do krainy wieczności właśnie w maju tego roku. I chciałem też wspomnieć bardzo młodą osobę, która niestety zginęła tragicznie w miesiącu lipcu w Legnicy. To była Aleksandra Cymbalak, która zginęła już tragicznie naprawdę. To był członek zespołu łemkowskiego Pieśni Keczera. Okoliczności, w jakich zginęła, wyjaśni prokuratura i sąd. W każdym bądź razie dziewczyna miała 21 lat i pewnie długo życie. Ja przepraszam, nie znałem za bardzo tej dziewczyny, bo ona, wiem, że śpiewała w zespole Bukowina, ale muszę powiedzieć, że jestem naprawdę mocno wzruszony tym wydarzeniem i dlatego chciałbym, żebyśmy zarówno tych wymienionych dwoje, pamięć tych dwoje, jak i wszystkich tych z Watrowiczów, którzy niestety odeszli już z naszego grona, którzy byli przed nami rok, a może więcej, uczcili symboliczną minutą ciszy. Bardzo proszę o powstanie. Dziękuję bardzo. Na życiowym szlaku. Witajcie na moim kanale inspirowanym życiem duchowym i doczesnym. Dziękuję, że obejrzałaś ten materiał. Proszę daj łapkę w górę, zostaw komentarz i zasubskrybuj mój kanał na życiowym szlaku. Dzięki Twoim lajkom i subskrypcjom Ty będziesz otrzymywał informacje o wartościowych materiałach wideo, a ja dalszą motywację do nagrywania ciekawych filmów.